لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وناصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хурметли джамагъат, иншаАллаху Тагъала, бюгюн хутбабыз боллукъду ихласны юсюнден. Ихлас демеклик не затды? Искренность. Этилиннген иш къуру да бир Аллахны разылыгъы ючюннге, таза джюрекден, керти иннет бла, къуру Аллахны джанында сууаблыкълагъа джетер ючюн, Аллахны разылыгъын табар ючюннге этилмекликни юсюнден ишлени магъанасы, хайыры, файдасы сеннге ол заманда табыллыкъды, иншаАллаху Тагъала. Бюгюн, Аллах айтса, хутбабыз боллукъду аны юсюнден. Сыйлы джамагъат, дин ол ётюрюксюзлюкдю, ачыкъ кёллюлюкдю. Аны джоругъундан чыгъыу уа ол сатлыкълыкъды, сатлыкъды, хыянатды. Ол себебден Аллаху Субханаху уа Тагъала бизге сыйлы китабында, Къуран Каримде айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. Аллаху Тагъала сыйлы Къуран Кариминде айтады, биз биягъында эсгере тургъан аятда, ол хаманда сауду, дейди. Ауалы, ахыры болмагъан Аллахды. Андан башха бир тюрлю бир илахлыкъ джокъду. Илах деб Аллахны айтылады. Андан сора бир тюрлю бир затда Аллахлыкъ джокъду. Хар затха иелик этген, оноу этген, къуллукъ, бойсунмакълыкъ, тилек, дуа кесине болгъан бир Аллаху Тагъала кесиди. Иманыгъызны тазалаб, къуру анга джалбарыгъыз, дейди Аллаху Тагъала. Сиз иманыгъызны таза этигиз, Аллаху Тагъаладан керти анга толу иман салыб, эм да анга къуллукъ этигиз, андан тилегиз, анга джалбарыгъыз, дейди. Анга къул болугъуз, дейди. Билигиз, махтаула бары да къуру дунияланы иеси Аллаххады, дейди Аллаху Субханаху уа Тагъала. Гъафир сураны 65-чи аятында. Дагъыда Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламны хадисине къарайыкъ, иншаАллах, бу затны юсюнден. إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, джамагъат, керти, дейди, Аллах, къуру хакъ джюрегинг бла Аллахны разылыгъын табар ючюн этген ишлеринги къабыл этеди, дейди. Андан башха тюрлю этилиннген ишле дуниялыкъ ючюн, кёзбайлыкъ ючюн, сууаблыкъ ючюн, неда биреуден кесинге бир зат умут этмеклик бла этилине эсе, ол дунияда къалгъан затладыла. Аллахны джанында биргинге барлыкъ затла, этген ишлеринг бир Аллахдан умутлу болуп, Аллахны разылыгъын табар ючюннге, Аллаху Таала эт деген, Аллах джолунда ишле деген, Аллахха къуллукъ эт деген, Аллах джолунда рысхынгы джой деген, бу затла Аллаху Тааланы сёзюне иман салып, Аллахдан умут этип этилине эсе, иншааллах, Аллаху Таала чомартлыды. Сиз этген затладан эсе Аллаху Таала артыгъы бла хакъыгъызны къат-къат этип къайтарлыкъды деп, Аллаху Таала Къуран Кариминде кёп джеринде айтады. Иншааллах, дунияда да берекети бла, ахыратда уа джандети бла, иншааллаху Таала. Сыйлы джамагъат, ислам динибизни магъанасы, аны керти болуму ётюрюксюзлюкдю, ачыкъ кёллюлюкдю. Алай демеклик, ихлас бла ишлемекликди. Ол а ич дуниябыз бла тыш дуниябызны, керти халыбызны бир болмакълыгъыды. Сёзюбюз бла ишибизни бир болмакълыгъыды. Иннетибиз, сёзюбюз, ишибиз, барысы да бир болмакълыгъыды. Ичибиз бир тюрлю, тышыбыз бир тюрлю болмакълыкъ тюлдю. Ол мунафикъликди, эки бетлиликди. Аллах бла сакъланайыкъ. Айтхан сёзюбюз да, этген ишибиз да Аллах ючюндю. Аллахны разылыгъын табар ючюндю. Ётюрюксюзлюк, биягъында айтханыбызча, орусча айтсакъ, искренность. Амма ихлас, динибизни, этген къуллугъубузну эки бетлиликден, махтанчакълыкъдан, уллу сёлешиуню не тюрлюсюнден да сакълайды. Керти ихласы бар эсе адамны, керти этген ишинден Аллаху Таала ючюн этилиннген эсе, таза иннетли эсе, ол адамны сакълагъан этеди быллай джаман аурууладан, эки бетлиликден, махтанчакълыкъдан, уллу кёллюлюкден, уллу сёлешиуден адамны сакълагъан бир бурууду, бир щитди, иншааллаху Таала. Багъалы муслиман джамагъат, ачыкъ кёллюлюкдю динибизге тамамлыкъ, толулукъ берген, аны керти этген, аламат этген, ашхы этген, аны ариу джасагъан, ариу кёргюзтген тышындан къарагъанлагъа да. Керти Аллаху Тааланы кесини бу динни Аллаху Таала ариу, таза, ашхы этгенди, бу халилери юсюнде болгъанда динин тазалайды, динин ариу кёргюзтеди, динине адамланы джууукълашдырады. Амма бу затлагъа къаршчы джаны бла кёргюзтген динин, бу дининден адамланы къачырады, кесине гюнах алгъан бла къалмайын, башхалагъа да тапсыз юлгю кёргюзтеди. Аны бла, аны ючюннге да Аллахны аллында соруугъа турургъа керек боллукъду. Ётюрюксюзлюк, ачыкъ кёллюлюк, ашхылыкъгъа джол ачхан, хар бир ишибизни ахыратыбызгъа джарарча файдалы этген ишди. Джамагъат, ихласы адамны эм баш заты, бу затны билирге керекди хар адам, джамагъат. Бу затха артыкъ эс бёлюрге керекди. Билимни багъасын кёлтюрген да олду. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам: «Дин ол ачыкъ кёллюлюкдю, ётюрюксюзлюкдю, этген ишинги таза джюрегингден, кирсиз иннетинг бла Аллах ючюн этмекликди», — дегенди. Мунга, бу хадисге магъана бере имам Муслим ангылатханды: аны кесине джорукъ этген адамла джашауларында ол халда ётдюрюрге тырмашадыла. Ма бу искренностьну, ихласны кеслерине джашау джорукъ этгенле, джашау кюзгю этгенле, джамагъат. Анга къарап, ол затдан бармыды деп, ол зат бла джашагъанла, иншааллаху Таала, ала къуру ашхылыкъгъа тырмашханлай, джашау джорукъларын, джашау джолларыны сызымын ол халиле саладыла. Иншааллаху Таала, ала тюз джолда да боладыла. Алай бла ала Джаратхан Аллахха толу бериледиле, анга хакъ джюреклери бла таза къуллукъ этедиле, буйрукъларын да толтурадыла. Сыйлы Къуранда айтхан затлары бла атлайдыла Аллаху Тааланы, эт дегенин этедиле, этме дегенинден да джанлайдыла керти ихласы болгъан адамла. Аллахны келечисине саллаллаху алейхи ва салламгъа да керти боладыла. Аны сюннетин тутадыла. Аллаху Таала буюргъан динде кимни сыйларгъа керек эсе, аны сыйлайдыла. Аллында сирелген тамадасы, патчахы болсун, ачыкъ харам затха чакъырмай эсе, Аллахны келечиси юретгенча, анга бойсуладыла, аны буйругъуна да ийиледиле, бютеу муслиманлагъа хурмет, бюсюреу эте билип джашайдыла, сый бере биледиле, тёгерегинде ким да болсун, хар бир затны кесини багъасын биледиле, анга кёре джашайды, иншааллах, ихласы болгъан адам. Ма бу заты болмагъан а бу затланы барындан да кенгде къалады. Ол себепден адам ихласын тазаларгъа керекди, хар этген ишин таза, кирсиз джюреги бла этерге керекди. Ала ишлери бла, сёзлери бла да кертичиледиле, таза иннетлиледиле. Аллаху Таала кеси да махтайды аланы сыйлы китабында. Ала къачан да тюзлюкню тутадыла, хакъны, кертини сюедиле. Башха адамланы эркинликлерине сый бередиле, джамагъатха ариу кёз бла къарайдыла. Хар затны, хар кимни кесини хакъын, хар кимни кесини орнун биледиле, багъасын биледиле. Имам ан-Навави, радияллаху анху ва рахматуллахи алейхи, биягъында айтылыннган хадисни акъылманлыгъы болгъан, акъылманлыгъы деген хикматы болгъан, динни баш джоругъу, баш принциби ичине сыйындыргъан бир кючлю хадисди деб алай бегитгенди. Имам Навави, кесигиз билесиз, уллу алим, имам Муслимни хадислерине шарх этген, аланы магъаналарын толу магъаналары бла халкъгъа джетдирген аллай бир уллу ислам динни тамалында, джоругъунда, джолунда уллу юлюш къойгъан, муслиман уммет анга дуа этиб турурча бир аллай алимлени бирине саналады. Ол алай айтханды, бу хадисни аллай бир магъанасы барды, дейди, болгъан ашхылыкъланы ичине сыйындыргъан, дейди, динни баш джоругъун кесине алгъан, дейди. Багъалы муслиман къарнашла, Аллахха джууукълашыугъа чырмау болгъан джаман ишлени бири ол бузукълукъду, джорукъдан чыгъыуду, игиликге аманлыкъ этиудю, орусча айтмакълыкъда злоупотребление дейди. Ол биягъында айтханыбызгъа ихласны къаршчы джаныны юсюнден айтылады бу. Ихласны къаршчы джаны ол аллай джаман затды. Башхача айтсакъ, джамагъат, бу затны, злоупотребление деген зат, ол адамны инамы бла хайырланыб, сезимин, къарыусуз джерин тутуб, кесинге табыча хайырландырыуду. Бир адамны инамы бла, иманы бла хайырланыб, аны алдаб, кесинге джараулу этиб, къайдам, хыйла этиб, фитна этиб, динни эм багъалы затларын хайырландыра адамланы алдауду. Динни юсю бла кёб кёребиз да, джамагъат, бусагъатда кёб тюбейбиз аллай затлагъа. Бу динни бети бла ойнагъанланы кюнде-кечеде кёрюб турабыз. Динни аты бла, Аллахны аты бла сёз бериб, хар экинчи сёле Аллахны аты, субханаллах, альхамдулиллах, къайдам, Аллахха махтау салгъанча, Аллах сакъласын бузукъ этгенден деб, бир сатыу-алыу этген сагъатда, амма ол иш тыннгандан сора ол адамны иши, башы тебенине ётюрюк, алдау, хыйла, кесин табдырмау, ма бу барысы да ихласны къаршчы джаныды. Джамагъат, хар адам кесини аллына салыб къарасын, бу эки зат да къайсындады? Биринчи ихласы бла айтылыннган ашхыланы ичинде эсе, Аллахха махтау, ол ашхылыкълагъа джетерик адамды, иншааллаху таала. Алай болмайын, мунга къаршчы тургъанладан эсе уа, этген иши зырафынады, Аллаху Тааланы аллында ол ёкюннгенледен, сокъураннганладан, ызына айланыб, дуниягъа таралыб, халымы тюзетирем дегенледен болуб, алай а анга да аллай мадар берилмеген къалгъанладан боллукъду. Аллаху Таала кеси сакъласын, учуз дунияны, бошаллыкъ дунияны, фана дунияны кесек кёзбау затларына алданыб, ёмюрлюк дуниясын тас этген адам ким эсе да, ол насыбсызды. Анга эс бёлюрге хар барыбызгъа да керекди. Бу затдан, джамагъат, киши да гарантиясы джокъду, мен тазама, мен узакъдама, мен кирсизме деб. Умар ибн Хаттаб, кесигиз билесиз, къаллай адам болгъанды, динде къаллай багъасы болгъанды, динде къаллай юлюш къошханды. Ол Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ташаларын айтыучу сахабасына барыб, мунафикълени башыны кимле болгъанларын ачыкълагъан. Аланы ичинде мен бармамы деб соргъанды. Умар ибн Хаттаб керти джюрегинден къоркъуб, мен да болурмамы аланы ичинде деб. А сора ол халли алай болгъан сагъатда биз да рахат болуб турмакълыкъ, бу затда мен тазама деб тургъан, рахат болуб турмакълыкъ, ол аны ичинде андан юлюшю болгъан адамды. Бу затдан хар бир муслиман адам къоркъаргъа керекди. Бу сыфат мени ишимде, къылыгъымда, джумушумда бармыды деб, хаманда да кеси кесине соруу этиб, хисаб этиб, бу затындан кесин тазалагъанлай джашаргъа керекди, иншааллах. Дунияны, ахыратын, дуниясын да, ахыратын да алдаб айланнган адамны халына тюшюб къалмаз ючюннге. дин тутмакълыгъы да дуния ючюн болгъанладан болуп къалмаз ючюннге, бу затлагъа сакъ болургъа керекди. Багъалы муслиман джамагъат, аллай иннетли адамланы муратлары Аллахны разылыгъын табыу тюлдю. Ала исламгъа адамланы юсю бла къарайдыла. Нафсы айтханны этип джюрюйдюле. Хакъны, кертиликни келечилери джангыз бизбиз деп бегитедиле. Сыйлы Къуранда Аллаху Тагъала аллайланы сыфатлап айтхан кибик, эталгъанларын терсликлерин да этип айланнганла, ишлери да аланы кёргюзе тургъанлай кимле болгъанларын алай айтып джюрюйдюле, дейди. Аллай къауум, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Аллаху Тагъала айтады: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون, дейди Аллаху Тагъала. Алагъа: джерни юсюнде бузукълукъну джаймагъыз, терс затланы джаймагъыз, аманлыкъланы джаймагъыз деп айтылса, огъай, биз къуру ашхылыкъла этиучюлебиз, къуру ашхылыкъла джайыучулабыз деп джууап бередиле. Ишексиз, ала кеслери бузукъчуладыла, ала аны ангыламайдыла ансы, дейди Аллаху Тагъала Бакъара сураны 11-чи, 12-чи аятларында. Аллах бла сакъланайыкъ. Кесини аманлыгъын, джангылычын, абыннганын кёрген адам бир джангыллыкъ да къалады, джамагъат. Джангылмагъан киши да джокъду, бир Аллах кеси болмаса, эм да Аллаху Тагъала кеси джорукъ берип, келечилик этип, уахий ийип, тюз джолгъа тюзетип баргъан файгъамбарлары болмаса. Алай а джангылгъанын ангылай билгенди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан кибик, «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون» дегенди. Хар бир адам баласыны джангылычдады, дейди. Хар бир адам баласында да барды джангылыч, дейди. Алай а аланы ашхылары, хайырлылары да джангылгъанларын ангылап, Аллахларына бурулуп, Аллахларына къайтып, тауба этиучюледиле, дейди. Ол джангылгъанын ангылай билген, ол да насыпды, джамагъат. Ма бу биягъында окъугъан аятыбыздача, джангылгъанын ангыламагъан, терс эте тургъанын, бузукъ эте тургъанын да эте берип, биз тюз джолдабыз, бизни этгенибиз да тюздю, бизни ишибиз да къуру бизбиз ашхылыкъ джайыучу деп тургъан, ма аладыла насыпсыз къауум. Ол себепден, джамагъат, Аллаху Тагъала бизни кемчиликлерибизни, джангылычларыбызны ангылай билип, Аллахыбызгъа къысха къайта билген къулладан болургъа Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Алайды, аятда айтылгъаныча, аллай адамла джамагъатны джоядыла, къылыгъын бузадыла, кеслери уа хакъны тутханла, хакъ бла джашагъанла бизбиз деп турадыла. Миллетни эм да дин, тин байлыкъны хайырландырып, ала оноуну къолгъа джыядыла, властьланы да аладыла. Властьны къолгъа алыр ючюн, къайдам, хар затха иелик этер ючюн ала джукъну да аямайдыла. Ётюрюк да этедиле, алдагъан да этедиле, джалгъан шагъат да этедиле, къайдам, улху да бередиле, не тюрлю джаманлыкъны да этедиле, ол джер юсюнде оноулукъ, патчахлыкъ бизни къолубузда турсун деп, дейди. Алай а Аллахны джанында уа аланы халлары бек къолайсызды. Ала адамланы ашхы иннетлери бла хайырланадыла, аланы тамблагъы кюнлерин урлагъан этедиле, тамблагъы кюнлерин алдагъан этедиле. Аллахны тюз джолда тургъан къулларыны ашхылыкълары бла, аланы ийнанмакълыкълары бла, халкъ да керти ийнанмакълыкъ, керти таза иннети болгъан тюз адам, халкъ башха да былай деп ийнаныргъа себеби кёп болады. Аллайла уа ол хыйлачы къауум аланы аллайлыкълары бла хайырланып, ол ашхылыкълагъа дунияда джетерге кюрешедиле. Алай а ала кеслерине ахыратны азабын сатып ала тургъанларын ангыламайдыла. Аллах бла сакъланайыкъ, дунияларын, ахыратларын сатып, дунияны алыргъа чапхан къауумдан Аллаху Тагъала бизни барыбызны да кеси сакъласын. Багъалы къарнашла, халкъыбызны бирлиги эмда къралыбызны келир заманы, кёресиз, бусагъатда бу къатышхан дунияда миллетни, джамагъатны бир иннетли болмакълыгъы, тюз джолда бармакълыгъы кёплеге керек болмай турады. Миллетни чачылгъаны, динни ичинде бузукъ болмакълыгъы, динчиле бир-бирлерине къаршы турмакълыкълары бир къауумлагъа хайырлы болуп турады. Артыкъсыз да бек кёресиз, къралны рахатлыгъы, тынчлыгъы болмаз ючюннге Запад къралланы, Европа къралланы бузукълукълу этип кюрешгенлерин, тынчлыкъ бермейин, аланы чачаргъа, бузаргъа излейди джауларыбыз. Бизни халкъыбыз, къралыбыз ич-тыш сатлыкъланы къаршы тургъузуп кюрешедиле. Къарнашларыбыздан кёпле, кесигиз кёресиз, джамагъат, бюгюн кюн къазауатда, къазауат тюзледе джан бергенлерибиз да барды. Аллаху Тааладан тилейбиз, Аллах алагъа да кеси рахматы бла къарасын, сауларын да Аллаху Таала къысха заманда къууанч бла къууанч эте, джерни юсюне рахатлыкъ, мамырлыкъ, файдалыкъ, ашхылыкъ келиб, тынчлыкъ, рахатлыкъ келиб, къралыбыз да джерин да, джуртун да, чегин да сакълай, миллетин да сюе, миллетине ашхылыкъ излей, хар кесини джолунда, дининде, тюз джолда барыргъа излегенлеге болушлукъ болгъан болмаса, чырмау болмайын, бир мамырлыкъ джашауда, мамырлыкъ, рахатлыкъ къралда джашаргъа Аллаху Таала бу ёсюб келген джаш тёлюге да, барыбызгъа да, къартха, джашха да, тиширыу, эр кишиге да Аллаху Тааладан тилейбиз тынчлыкъ, рахатлыкъ, ашхылыкъ Аллаху Таала кеси насыб этсин. Сыйлы джамагъат, кир иннетли адамланы тузакъларына тюшмез ючюн динибизни тюз китабладан, керти алимледен, ышаннгылы адамладан юренирге керекбиз. Келигиз, сыйлы Къураныбызны, сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны суннатын тюз ангылайыкъ, тюз ангылагъанладан излейик билимни, джашауда аланы тюз хайырландыра билейик, ышаныуну, ётюрюксюзлюкню юйдеги джашауубузгъа, адамла бла келишиуюбюзге, хар барында да хайырлана билейик, сатыу-алыуубузгъа, не тюрлю ишибизге да тамал этейик. Аллаху Тааладан келген, берилген билимни бу затлада хайырланыргъа керек болады. Билген бла болмайды. Билдинг эсе, юйдеги джашауунгдан башлаб, Аллаху Тааланы буюргъан буйругъу бла джашаб башларгъа керек боласа. Дуниягъа сабий джаратылыннгандан башлаб, Аллахны буйругъу бла къалай керек эсе алай атларгъа, къалай керек эсе алай юретирге, ёсдюрюрге сен бойнунгда борчлуса. Аны кибик хоншунг бла, тийренг бла, миллетинг бла, къралынг бла джашай билмеклик сени бойнунгда борчунгду. Ёсюб келген тёлюлеге ол затны джетдирмеклик, ангылатмакълыкъ аталаны, аналаны, устазланы, къайдам, имамланы барысыны да борчларыды. Не тюрлю ишибизге да тамал тюз джол бла салынмаса, зат аллындан тюз фундамент бла башланмаса, терсине кетерге себеби кёб болгъанча, алай болады. Ол себебден хо-хо да, сабий энтда гитчеди деб турургъа керек тюлдю. Сабийге Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сахабаларындан келген риуаяла кёбдюле. Сабий дуниягъа туугъанчынгадан башлагъыз, дейди, сиз анга биринчиликде тюз ана излегиз, дейди, балагъызгъа, тюз ёсдюрюрча сабийигизни. Андан сора да хар затны дуниягъа джаратылыннгандан сора ариу адеб, ариу джорукъ, тюз къылыкъ, бу затланы юретмеклик, орамгъа атыб къоймакълыкъ Аллахны аллында къыямат кюн дауачы боллукъ ишледиле. Ол себебден, джамагъат, хар затны кесини орну барды, хар затны биз Аллаху Тааланы дининден, келечисини джоругъундан, сюннетинден алсакъ, Аллах айтса, ашхыланы юлгюге тутсакъ, ол сагъатда хар затыбыз да, Аллах айтса, тюзюне тюз тигилликди, тюз джорукъгъа салынныкъды, иншаАллах. Келигиз, тамамлыгъы, тамблагъы кюнюбюзню ышанныкъ сабийлерибизни бюгюн ариу халда юретейик. Заман алайды, дуния къуралгъанлы да алай болуб келгенди. Тамблагъы кюн бюгюннгю сабийлени къолундады. Биз сюйсек, сюймесек да, алдагъы къауум кете, ызындан тёлю къошула, джашау, буйрукъ, оноу аланы къолларына кёче барады. Аланы биз бюгюн ариу халда, тюз халда, Аллахдан къоркъмакълыкъ бла, ихлас бла ёсдюрюб, ол джолда юретиб кеталсакъ, иншаАллах, аланы джашаулары да тюз боллукъду, къылыкълары да иги боллукъду. Ала этген ашхылыкъладан бизни ызыбыздан да сууаблыкъла баргъанлай турлукъду. Аланы терс затда къоюб кетген болсакъ а, аланы этген гюнахларындан биз да юлюшлюбюз. Нек десенг, алагъа ол затны биз къойгъанбыз. Аны ючюннге да биз соруллукъбуз. Тюз джолгъа салыргъа Аллаху Тагъала, тюз тёлю ёсдюрюрге Аллах барыбызгъа да кеси насыб этсин. Бюгюн кюн бир тамда да къоркъуулуду, бир тамда да джылаулукъду, джамагъат. Миллетни, къралны ичинде хал, биз ангыламай алмай тургъан бир тамда да кёб затла бардыла. Джаш тёлю, биз былайгъа межгитге андан да, мындан да бир кесек адам джыйылгъанына къараб, анга къууаныб турабыз, алхамдулиллах, ол да ашхыды, игиди. Алай а джаш тёлюню къуруб баргъанын эшитсек, джаш адамларыбыз кёбюсю бу наркоманиягъа, бу наркотиклеге сингиб, сый да джокъ, адеп да джокъ, намыс да джокъ, не ата джокъ, не ана джокъ, не эгеч-къарнаш хакъы джокъ. Ол затны табып, аны бла бир хайырланалсала, кюнлерин аны бла бир батдыралсала, андан сора сагъыш да джокъ. Ол халгъа джетип тургъан бир да кёп адам барды, джамагъат. Эшитебиз да, андан-мундан буланы ишлерин джюрютгенледен барындан хапарла келгенлей турадыла. Аны кибик къыз сабийле, къыз сабийлени да, джамагъат, Аллаху Тагъала алай бошуна тиширыуну махрамсыз юйюнден чыкъмасын деп бош айтмагъанды. Тиширыуну эр киши сюрюучюсюдю. Атасы болсун, къарнашы болсун, джашы болсун, не тюрлю да, тёрт тюрлю эр киши тёрт тюрлю тиширыугъа Аллахны аллында джууапчыды. Къыямат кюн болгъан сагъатда тёрт тюрлю эр кишини отха тартырыкъды, дейди, тиширыу, дунияда тюз джолда джашамайын, Аллахны азабына тюшерге тебреген сагъатда. Мен мунга аш этейим, кийимин джууайым, тиширыу орнуму, тиширыу хакъымы берейим. Амма бу меннге Аллах салгъан борчун толтурмады, Аллахны аллында тыймады мени. Сюрюучю этип Аллаху Тагъала муну джаратхан эди меннге. Алай а бу меннге тыйыншлы сюрюучюлюк этмеди. Бюгюн алсын мени азабымы деп айтырыкъды, дейди, Аллаху Тагъаланы аллында. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат. Ол себепден къыз сабийлерини юсюнден да бир да бир тапсыз хапарла бир кёп джюрюйдюле. Хар ким, огъай, ол анда арыракъда хапарды. Мен а андан тазама, мени юйдегимде деп турууча тюлдю. Хар бары да эс бёлюрге керекди. Эс бёлюрге керекбиз, джамагъат. Бир джанында тютюн чыгъа турса, от джана турса, келип тютюню сени юйюнге да кирирге себеби бир да кёпдю. Ол себепден хар барыбыз да бу затха артыкъ эс бёлюрге борчлубуз. Сабийни заманы джетди эсе, эр киши сабий болсун, тиширыу сабий болсун, заманында къайгъысын этип, аны юйдегилендирмеклик атагъа, анагъа борчду. Уллу кёллюлюк бу ишни юсюнде этип турургъа джарамайды. Харамдан, амандан таза эсе, Аллаху Тагъаланы таный эсе, Аллахха кесин бере эсе, къуллукъ эте эсе, къайдам, къалгъан заты, Аллах айтса, Аллаху Тагъаланы къолундады. Бюгюн джарлы эсе, тамбла бай болур. Аллаху Тагъала кеси айтып турады, аны юсюнден Аллах чомартлыгъы бла рысхы да берир деп. Ол себепден сайлаулагъа кетип, уллу немелеге кетип, къуру байлыкъдан сора башха затха сагъыш этмейин, аллай дуния кёпчюлюкде алайгъа келип тургъан этеди. Амма ол керексиз къутургъанны арты да, бир-бирин ангылап, юй-кюн болуп да джашау этмеклик алагъа да бек тапсыз болады. Юйдегиле чачыладыла, джамансызлай джашлай, сабийле анда-мында ёседиле, аны бла себепле кёп боладыла, аманлыкълагъа эшикле ачыладыла. Ол себепден, хурметли джамагъат, Аллаху Тагъала кеси ата-ана хакъларын толтургъан балала да ата-анагъа сыйыннган, аланы хурметлерин билген тёлю болсакъ, тёлю ёсдюралсакъ, иншаАллаху Тагъала, Аллахны аллында ала бизге хайырдыла, насыпдыла эки дуниябызгъа да. Аллаху Тагъаланы аллында ол бала ючюннге атагъа, анагъа башына тадж салыныр, дейди. Джандет тадж кийилир, дейди, корона кийилир, дейди. Не ючюн берилди бу ашхылыкъ меннге деген сагъатда, сени балангы ашхылыгъы ючюн, тюз джолда ёсдюргенинг ючюн, Аллахынгы танытханынг ючюн, халал-харам айыртханынг ючюн, ол да ол джолда джюрюгени ючюн, аны дуасы, аны тилеги сеннге бу ашхылыкълагъа себепди деп. Алай болмаса уа, Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат, къыямат кюн алай ючюннге уллу соруугъа тюшерикбиз. Аллаху Тагъала кеси насып этсин, джамагъат. Аллаху Тагъаланы кесинден келирге бу ашхылыкъла бизге. Аллахдан ашхы кёзюу ачылыргъа. Аллах кимни ашхылыкъгъа тюзетсе, джокъду аны терсейтирик. Аллаху Тагъала терсейтсе, чамланып кимни болса да, Аллаху Тагъала кеси болмаса, джокъду аны да тюзетирик. Ол себепден, джамагъат, ёлгенлерибизге, тюзлюк ючюн кюрешде джан бергенлерибизге, джигитлерибизге Аллаху Тагъаланы рахматын тилейик. Динлери ючюннге тутмакълада, мюлклери ючюннге джоюлуп кетген ашхыларыбыз, кертилерибиз, къум тюзледе орунсуз, хатерсиз къырылгъан, орну болмагъанлай, ол затха тыйыншлы болмагъанлай къырылгъан миллетибизге Аллаху Тагъала шахид дараджаланы берип, Аллаху Тагъаланы джандет нигъматлада зауукъланнган къулладан Аллах насып этсин. Биз да аланы унутмайын, Аллахдан алагъа тилек этгенлей, Къыямат кюн болуп, Аллахны аллына баргъан сагъатда да Аллаху Тагъала, кесигиз билесиз, аллай шахидлеге, сыйлылагъа Аллаху Тагъала эркинлик берликди шафагъат этерге, ахлуларына, барыбызгъа да шафагъатлары джетерге Аллаху Субханаху уа Тагъала кеси насып этсин. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.